He te iwi hoki mai anō ki te karere i tēnei rā, nā, ka tīmata te whakataetae kapa haka ā-rohe o te waka o Tainui i te rā nei. He maha ngā kapa me ngā kaitautoko ka whakangāueue i te papatūwaewae a ngā rā e rua e tū nei. Kei waenganui i te marea o ōna karanga maha a Pōtaka Maipi kia whakawhiti atu tātou ki a ia ināianei. Pōtaka, kei a koe te wā! Tēnā koe te manahau āe kua kite koe kua kī te wharekai o te Papanui mo te rangi tuatahi o te whakataetae kapa haka a rohe o Tainui waka. Hei āpōpō ka tū ngā kapa toa pērā i te Pou o Mangatāwhiri me Mōtai Tangatarau me ētahi o ngā rōpū hou me ngā rōpū katahi anō ka hoki mai ki te papa tūwaewae o Tainui waka. Hoi anō i tēnei rangi, kua waiho mā Ngāti Wairere hei whakatuwhera i te kaupapa. Oh, he tika me tū a Ngāti Wairere ki te whakapuari te kaupapa nei, ā, nō reira i runga i tērā whakaaro, āe, āe, ia, he tika rā kia tū a Ngāti Wairere ki te rāhiri atu ki ngā tāngata katoa kia haramai ki Te Papanui, ki Parikirangi, āe, ki te whakakao i raro i te, te marumaru o tēnei kaupapa, ko te, ko te kapa haka tēnā. Ko te kaupapa nui ko te kapa haka, ko te whakakotahitanga o ngā iwi katoa o Tainui waka i raro i te kaupapa kotahi. Ā, ngā iwi katoa o te porotaka nama tahi, ā, e whakapapa ana ki a Tainui waka, nō reira, āe, koina, koina te kaupapa nui. Nō reira, ko Tainui tēnei e whaka, me kī, e whakatuwhera ana ngā kuaha hei te tau e tū mai nei mō Te Matatini, kei te whakariterite tonu mō tērā? Kei te whakariterite tonu tātou, mātou, mō Tākiri Tū Te Matatini 2027, ka tū ki Hopuhopu hei a Pepuere a tērā tau. Nō reira, koinei, ko te kaupapa o tēnei wīkene, kia ki te kite ko wai ngā kapa o Tainui waka ka eke ki te taumata, ā, ki te tū hei, ā, ki te karanga, ki te tuku i te reo karanga o Tainui waka ki te ao whānui. Your favourite pick for tomorrow? Hard to tell, hard to tell. It's going to be awesome. Oh, you know, I know the, the usuals, Mōtai, Iti, TPM, but you know, let's have someone new, eh? Surprise us, just surprise us. Ka pai te mahi a Pōtaka Maipi i Tainui waka.